22 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Жабир бин Абдуллагьа, Аллагь адалай рази хьурай. Са сагьаби атаналда, и девеяр хуьзвай, чуьнлер авай са сагьабиди атана Расулуллагьдиз, صلى الله عليه وسلم, икӀ лагьана: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. Я Расулаллагь, эгер за вад капӀ авуна, Рамазан сив хвена, гьалал гьалал яз кьуна, гьарам гьарам яз, яни адакай яргъаз хьаназ хьуй, гьарам гьарам яз кьуна, ва идалай артух я за са шей артухарзавач, я эксик ийизвач, зун женнетдиз фидани лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: ун, ун лагьана. Гьадис Бухари, Муслиманди я, Бухари, Муслимаз ихьтин гьадисни авазва, лугьузва хьи: أن أعرابيا جاء، أن أعرابيا قال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. Яни чуьнлера девеяр хуьзвай са сагьабиди атана лагьаналда: Я Расулаллагь, заз ахьтин са амал къалура хьи, гьам за авурла зун женнетдиз фидайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: تعبد الله لا تشرك به شيئا. Са Аллагь Тааладиз ибадат ийида ва адаз шерик гъидач са чӀавузни. وتقيم الصلاة المكتوبة. Аллагь Таалади фарз авунвай вад капӀ ийидна. وتؤتي الزكاة المفروضة. Аллагь Таалади фарз авунвай закат гуна, закат гудана. Яни девлет пара хьайила. وتصوم رمضان. Ва Рамазан сив хуьда вуна, Рамазан варз атайла. Сагьабиди икӀ лагьана: والذي بعثك بالحق, вун гьахъ гваз ракъурнавайдал кьин хьуй, яни Аллагьдал кьин хьуй лугьузва, لا أزيد على هذا شيئا أبدا ولا أنقص منه. Гьи вуна лагьай шейэрал я за са шей артухардач, я са шейни эксик ийидач. Ахпа гьакӀ лагьана хъфеналда. Са риваятда зун женнетдиз фидани лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ун, гьа гьибур авуртӀа. И риваятда гьакӀ лагьана хъфеналда. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди сагьабайриз икӀ лагьана: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. Низ женнет агьлидиз тамашиз кӀанзаватӀа, гьа идаз тамашрай. Гьадис Бухари, Муслима. Ва са риваятда атанва хьи, гьатта гьажни ая лагьана, имкан хьайила, мумкинвал хьайила гьаниз фидай. Гьаниз фидай. Гьадисдин мана лагьана хьи, وأحللت الحلال وحرمت الحرام. Яни гьалал гьалал яз кьун, хьун мумкин я, Аллагь Таалади гьалал лагьайла, яни фарз авунвай шейэр ийизва, Къуръанда атанвай кьван, ва мубагь тир, ва мустагьаб тир, яни суваб авай кӀвалахарни ийизва, ва мубагь тир кӀвалахарни, яни гьалал я. Гьалал лагьайла, авурла, я гунагь авач, я суваб авач. Гьабурни. Амма гьадалай алатзавач. Яни гунагьдиз ваъ. Лагьана хьи эхирда, وحرمت الحرام. Ва гьарам гьарам яз кьуназ хьуй. Мана, гьарамдикай яргъаз жезва, Аллагьди гьарамар авунва лагьана. Гьа, гьакӀ авуртӀа зун женнетдиз фидани лагьайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: ун, نعم, ун. Ва Бухаридин са риваятда ихьтин гьадис ава, гьадавай хабар кьурла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ихьтин жаваб гуз тир, ганай. Ихьтин жаваб ганай: تعبد الله لا تشرك به شيئا. Аллагь Тааладиз ибадат ийизва ва ширк гъизвач. Са ширкни барамбарбур Аллагьдиз гъизвач, سبحانه وتعالى. Я дуьада кутазвач масабур, я къурбандал, я таваккулдал, я пара кӀан хьунал, ва я кичӀе хьунал ва гьакӀа. Я умуд хьунал, وتقيم الصلاة, вуна капӀни ийида, وتؤتي الزكاة, закатни гуда, وتصل الرحم, мукьвабурун алакъаяр хуьда ва мягькемарда, гьатта гьабур кьатӀиз хьайитӀани, яни вуна мягькемарда. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са гьадисда лагьай тир: яни а кас туш мукьвабурун алакъаяр хуьзвайди, хъсанвилиз хъсанвалзавайди ва писвилиз хъсанвалзавайди, яни абур кьатӀзава, на галкӀурзава. Абур кьатӀзава, на хъсанвал ийизва, гьам лугьузва мукьвабурун алакъаяр хуьзвайди ва мягькемарзавайди. Имани чӀехи са ибадат я, вични фарз авунвай, хиве тунвай инсанри. Ва гьадисдин мана гьа икӀ я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.